Faman lam yajid, siapa yang tak mampu, fasiyamu thalathati ayyam, puasa 3 hari. Saya pergi ke Makkah melaksanakan haji. Selepas tu saya berjumpa dengan Syekh Maktab. Jadi yang uruskan maktab-maktab kita ni orang Arab. Saya berjumpa dengan dia, berbual-bual, minum teh, bercerita-cerita. Kata dia, saya dulu Abdul Somad menikah dengan seorang perempuan. Saya bersumpah dengan dia. Kata dia, saya bersumpah tidak akan menikah dengan selain engkau, wahai istriku. Selepas itu dia pun meninggal. Lepas tu tak menikah. Sebulan saja saya tahan. Lepas tu saya nikah lagi. Saya tanya, awak ada bersumpah? Macam mana? Saya puasa 3 hari. Maka puan-puan jangan percaya pada sumpah. Sumpah boleh ditebus, tapi kalau ada orang yang sengaja mempermain-mainkan sumpah, maka dia akan tidak dipandang Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang disebut dengan wal haliful kadhib, orang yang bersumpah dusta di tempat berniaga. Berapa harga ikan ini? Berapa harga kambing ini? Wallahi, demi Allah, saya tak ada ambil untung. Mana ada peniaga tak ambil untung? Dia dah berdusta, dia sudah bohong. Al-haliful kadhib, orang yang berdusta atas nama Allah. 2 kesalahan dia. Yang pertama, dia berdusta. Yang kedua, membawa nama Allah dalam dustanya. Orang percaya sebab dia sebut nama Allah. Na'udzubillah. Jadi yang pertama tentang masalah sumpah ini, jangan terlampau mudah senang menjual sumpah, menggerakkan anak lidah, menggerakkan mulut untuk menyebut nama Allah tapi atas nama dusta, tipu dan bohong. Allah Ta'ala bersumpah supaya ada sesuatu yang ingin disebutkan Allah selepas dia bersumpah. Allah bersumpah dengan sesuatu menunjukkan sesuatu itu amat sangat besar. Allah bersumpah demi waktu, kerana yang pertama kali nanti kita disoal hari kiamat adalah masalah waktu. Bila kita mati menghadap Allah, banyak yang akan disoalkan. La tus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Banyak yang akan ditanya Allah Ta'ala. Tapi di antara nikmat yang akan disoal Allah Subhanahu wa ta'ala adalah an umrihi fima afnah, umur ke mana saja dihabiskan. Saya dah bercakap 10 minit. Cakap saya ni boleh faham tak? Alhamdulillah. Biasa orang kalau mengaji diam, itu 2 kemungkinan. Yang pertama faham, yang ketiga tak faham. Kalau boleh faham, alhamdulillah. Jadi yang pertama adalah bahawa nanti bila kita mati, yang akan disoal pertama sekali disoal adalah an umrihi fima afnah, umur ke mana saja dihabiskan. Ni saya tengok yang hadir kajian duha ni banyak muda-muda belia-belia semua. Kami ni sudah tua, Ustaz Abdul Somad. Yang jaga subuh, datang ke surau, datang ke masjid, datang mengaji, maka dia muda. Yang hari cuti, hari Jumaat, tak sembahyang subuh, tak mengaji, walaupun dia muda, dia sudah tua. Jadi masalah muda dan tua ni bukan umur, tapi apakah dia melangkah ke masjid. Maka yang sudah sampai ke masjid, iktikaf di masjid, mengaji di masjid, ini semua yang hadir ini adalah yang muda belia semua, insya-Allah. Amin. Jadi bila ditanya, awak muda apa tua? Kata Ustaz Somad, kalau ke masjid muda, tak ke masjid tua. Umur yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala, semua akan ditanya Allah Subhanahu wa ta'ala setiap second, setiap jam, setiap minit. Maka nanti akan diminta di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, la tazulu qadama 'abdin, kaki manusia tidak akan beralih, tak akan berpindah, hatta yus'al, sehinggalah dia disoal, dia ditanya. Yang pertama nanti disoal adalah an umrihi fima afna, umur kemana saja dihabiskan. Kalaulah kita ditanya nanti mati hari Jumaat bulan Zulqa'dah, kemana saja umur engkau habis? Jaga malam, sembayang sunat wudu. Selepas itu sembayang sunat taubat. Selepas itu sembayang sunat tahajud.
Selepas itu sembahyang sunat hajat. Selepas itu sembahyang sunat witir. Selepas itu baca surah Al-Kahfi menunggu azan subuh. Selepas itu ke surau tahiyatul masjid qabliyah subuh, sembahyang subuh. Selepas itu duduk berzikir hingga terbit matahari. Selepas itu solat sunat isyraq. Selepas itu makan. Selepas itu baca Quran, baca Yasin. Tak ada masa kosong. Bagaimana kalau dia tidur? Tidur pun juga ibadah. Tidur pun ibadah. Bila disebut nama Allah, Bismika Allahumma, jangan baca sekarang, mau tertidur. Nama Allah bila disebut, maka yang ada menjadi ibadah. Bila disebut nama Allah, yang ada, yang sesuatu yang biasa berubah menjadi ibadah. Makan ada, biasa, semua orang makan. Maaf, haiwan pun makan. Tapi bila disebut nama Allah, maka dia menjadi ibadah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Minum menjadi ibadah. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tandas ada, semua pergi ke tandas. Tapi bila disebut nama Allah menjadi ibadah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Keluar daripada tandas, kotor, najis, bau. Tapi bila disebut nama Allah menjadi ibadah. Ghufranaka, menikah, semua. Maka datang seorang sahabat bertanya kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, ya, saya menikah, apakah saya mendapatkan pahala ibadah? Apa kata Nabi? Idza wada'ahu fi haramin alaihi wizrun. Bila dia letakkan pada yang haram, apakah dia dapat dosa? Ya, dia berdosa. Maaf, dia berzina, dia berdosa, dia buat maksiat. Bila dia letakkan pada yang haram mendapat dosa, maka dia letakkan pada yang halal mendapatkan pahala. Jadi dengan menyebut nama Allah, semua yang nampaknya ada menjadi ibadah. Itulah maka kita semua yang kita lakukan ni menyebut nama Allah. Menengok muka di cermin wajah kita yang kita tengok pun ibadah. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Melangkahkan kaki keluar rumah, semua orang keluar rumah, tapi keluar rumah kita ibadah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wa'tasamtu billah la haula wala quwwata illa billah. Lidah bergerak, mulut berbunyi, suara keluar, bernilai ibadah. Istighfar, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Berselawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tasbih, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kalimatani, dua kalimah, khafifatani ala lisan, ringan di lisan, thaqilatani fil mizan, berat pada timbangan mizan, habibatani ila rahman, disukai Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Membaca Al-Quran, iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Membaca Quran menjadi ibadah. Macam mana kalau diam? Diam pun ibadah. Diam, tapi diamnya kerana Allah, ibadah. Diam saja, ibadah. Ibadah apa namanya? Ibadah hati. Sabar untuk tidak berkata yang haram, sabar untuk tidak menggerakkan lidah untuk mengatakan aib orang lain, ghibah. Maka diamnya pun adalah ibadah. Jadi ada orang yang mengisi waktunya ini dengan menggerakkan badannya, tegak, rukuk, i'tidal, sujud, duduk, sujud, tasyahud, salam. Ada yang berputar, berpusing, subhanallah walhamdulillah, tawaf. Ada yang berjalan dari Safa ke Marwah, sa'i. Ada yang tidak bergerak badannya, tapi mulutnya bergerak membaca Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim, Yasin, ibadah. Ada yang mulutnya bergerak, subhanallah walhamdulillah. Ada yang badannya tak bergerak, mulutnya tak bergerak, dia hanya diam saja. Itu pun ibadah juga. Ibadah apa? Ibadah hati, sabar, ridha, tawakal, qanaah, zikir. Begitulah Allah memudahkan kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha.
Jadi kita tanya diri kita masing-masing. Oh, saya ini ibadah saya badan, berjihad fisabilillah. Saudara kita di Palestin, luka, berdarah, mati syahid. Ada orang yang ibadahnya malam, melaksanakan banyak. Imam Syafi'i, Imam Abdurrahman bin Mahdi, Imam Ahmad bin Hanbal. 3 orang ni sama-sama melaksanakan haji. Tak lama lagi saudara-saudara kita muslimin muslimat ke tanah suci melaksanakan haji. Mudah-mudahan Allah berikan kita panjang umur, sehat badan, boleh ke Baitullah. 3 orang ni balik dari Masjidil Haram, dia balik ke bilik. Sampai di bilik, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali tegak ruku sujud, tegak ruku sujud, tegak ruku sujud hingga azan subuh. Imam Syafi'i bertanya kepada Imam Ahmad bin Hanbal, wahai Imam Hanbali, ya, malam tadi saya tengok engkau tegak ruku sujud, tegak ruku sujud, apa yang kau lakukan? Kata Imam Hanbali, saya mengkhatamkan Al-Quran 30 juzuk dalam tahajud saya malam tadi. Maknanya dia hafaz Quran, dia sembahyang, dia kuat, tegak, rukuk sujud. Selepas itu Imam Syafi'i bertanya kepada Imam Abdurrahman bin Mahdi, wahai Abdurrahman, ya, malam tadi saya tengok engkau tak tidur, ke kiri, ke kanan, apa yang kau lakukan? Kata Imam Abdurrahman bin Mahdi, saya sedang research hadis sahih, hadis dhaif, hadis sahih, hadis dhaif, hadis palsu. Malam tadi saya boleh research sebanyak 200 hadis dari Isya sampai ke subuh. Lepas tu mereka bertanya balik kepada Imam Syafi'i, engkau menengok kami malam tadi, berarti engkau pun tak tidur malam tadi? Kata Imam Syafi'i, ya, saya pun tak tidur. Apa yang kau lakukan? Kata Imam Syafi'i, saya boleh mengambil hukum halal, haram, makruh, mubah dari Al-Quran dan Sunnah. 3 orang, yang satu ahli ibadah, Imam Hanbali, yang satu ahli fiqh, Imam Syafi'i, yang satu lagi adalah ahli hadis, Imam Abdurrahman ibnu Mahdi. Begitulah mereka, tiada waktu mereka yang kosong daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Andai, berandailah kita, seandainya kita yang keempat di bilik malam itu, apalah agaknya yang kita jawab? Ada Imam Hanbali, ada Imam Syafi'i, ada Imam Abdurrahman bin Mahdi, ada satu lagi Ustaz Abdul Somad. Selepas itu Imam Syafi'i tanya, Abdul Somad, apa yang kau lakukan? Tengok FB. Betapa waktu kita ini banyak yang terbuang, betapa waktu kita yang sia-sia. Tapi alhamdulillah, walaupun kita hidup di zaman moden, walaupun kita hidup zaman sekarang, jangan salahkan zaman. Sekarang banyak belia-belia ini menyalahkan zaman. Saya hidup saya rosak kerana saya hidup tahun 2026. Cuba kalau saya hidup zaman Nabi dulu, mungkin saya ini jadi orang baik. Jangan salahkan zaman. Bila ada orang yang mengatakan saya ni jahat sebab hidup sekarang, kalau saya hidup zaman Nabi dulu mungkin baik, belum tentu. Kalau hidup zaman Nabi mungkin tak ikut Nabi, ikut Abu Lahab. Ini memang sudah ditakdirkan Allah, kita hidup 1447 2026. Allah sudah pilihkan kita di zaman ini. Yang penting kita istiqamah. Mudah-mudahan dengan mengkaji duha, sembahyang berjamaah, baca surah Al-Kahfi, hadisnya diriwayatkan oleh Abdullah ibnu Mas'ud, man qara'a surat Al-Kahfi, siapa yang membaca surat Al-Kahfi yaumal Jum'ah, pagi Jum'ah, duha Jum'ah, siang Jumat, petang Jumat, hingga selepas asar nanti sebelum azan maghrib. Bagi yang sudah membaca, alhamdulillah. Bagi yang belum baca, insya-Allah. Yang tak pernah baca, innalillah. Baca surah Al-Kahfi. Adha'a lahu min nur, Allah bagikan dia nur cahaya. Ini Ustaz Abdul Somad ni bagi tazkirah bercakap saja. Ustaz dah baca atau belum? Saya dah baca. Malam tadi saya baca sikit. Selepas itu ada program, balik dari tazkirah tadi malam, saya teruskan lagi. Maka dah baca itulah, maka berani saya menyampaikan. Kalau saya tak baca, saya tak berani untuk menyampaikan. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatsluna al-kitab. Apakah kamu hanya menyuruh orang sedangkan kamu tidak melakukannya? Kabura maqtan indallah, Allah Ta'ala paling murka, paling marah pada orang antaqulu ma la taf'alun, orang yang pandai berbicara, pandai bercakap
tapi dia tidak mengamalkan apa yang dia sampaikan. Doakan supaya Ustaz Abdul Somad yang bercakap ini, dia tidak hanya setakat berbicara, tapi dia mengamalkan apa yang dia bagikan tazkirah, insyaAllah. Amin. Berapa lama Ustaz Abdul Somad berbicara? Di mana-mana saya bagi tazkirah 60 menit. Kenapa? Kerana tempat air minum 600 ml, tapi di sini kecil aja 3. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah waktu. Apa kata orang putih? Time is money. Waktu adalah duit. Sebab apa? Sebab bagi mereka Tuhan dia adalah duit. Sedangkan dalam Islam, al-waktu kasaif. Waktu ni macam pedang. Illam taqta'hu qata'aka. Kalau pedang ni tak engkau patahkan, dia akan memotong leher engkau. Kalau pedang ni tak engkau guna untuk yang baik, dia akan memotong leher engkau. Maka selagi ada waktu kita pakai. Islam ni luar biasa. Semua waktunya tak ada yang hilang percuma. Semua waktu ini mesti diisi. Kalau tidak amal badan, apa yang kita isikan pada waktu ni? 4. Yang pertama amal badan. Yang kedua amal lisan. Yang ketiga amal hati. Yang keempat amal harta. Amal badan, tegak, rukuk, sujud. Amal lisan, salawat, tasbih, zikir, tahmid, takbir, baca Quran, istighfar. Amal hati, sabar, ridha, tawakal, qanaah, zuhud. Amal apa lagi? Amal duit. Apa amal duit? Ini amal duit. Kutipan derma untuk pengimarahan Masjid Jami' Jubli Perak Sultan Ismail Petra, Masjid Beijing. Saya jauhlah udah bagi tazkirah. Ada Masjid Al-Ikhlas, ada Masjid Taqwa. Baru inilah Masjid Beijing. Bila ditanya orang, Ustaz pernah ke China? Pernah, Masjid Beijing. Jamaah muslimin muslimat, kajian duha yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ada orang ibadah badan dia tak kuat. Saya ibadah badan tak kuat Ustaz, kaki sakit, badan pun sakit. Ibadah badan tak kuat, tak kuat. Okey, ibadah badan tak kuat, ibadah lisan. Ibadah lisan pun tak kuat juga, sakit mulut. Kalau gitu ibadah hati. Ibadah hati pun tak kuat juga, saya ni marah, mengamuk. Ibadah harta pun tak kuat. Pergi ke Sungai Golok. Untuk apa? Terjun ke dalam. Apa guna kita lagi hidup? Dia bagi Allah Ta'ala kesempatan. Tapi ada satu ibadah, keempat-empatnya dapat. Satu ibadah, empat-empatnya dapat. Badan dapat, harta dapat, lisan dapat, hati dapat. Ibadah apa itu? Ibadah umrah. Yang pertama, ibadah badannya dapat, sebab dia berpusing. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Yang kedua ibadah lisan, sebab semasa tawaf dia bertasbih subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Yang ketiga ibadah hati, sebab semasa tawaf itu hati dia mengingat Allah Subhanahu wa taala, dia sabar. Yang keempat ibadah harta, sebab dia bayar tiket pesawat, dia bayar hotel, dia bayar makan, keempat-empatnya dapat. Ini namanya ibadah umrah. Kenapa Ustaz Samad tiba-tiba ingat ibadah umrah? Sebab ada gambar saya umrah. Umrah bersama Ustaz Abdul Somad bulan Ogos, tarikh 18 hari bulan Ogos, bersama Insaf Tour and Travel. Cepat register ke number ini. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Kalau boleh dapat empat-empatnya buat, tak boleh dapat empat, satu. Tak boleh dapat satu, tak ada. Ibadah yang paling ringan adalah ibadah lisan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Aktsirus salata alayya. Banyak-banyaklah berselawat kepadaku. Salawat yang paling elok kata Syekh Ali Jum'ah, salawat Ibrahimiyah.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Itu selawat yang paling elok. Panjang betul selawatnya Ustaz Abdul Somad, bagilah saya selawat yang pendek. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi ada saya dengar selawat, orang baca selawat panjang betul. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa jalaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Selawat yang dibuat oleh para ulama boleh, tak salah. Selawat yang ada dalam Sahih Al-Bukhari, Sahih Muslim boleh. Sebab kadang orang banyak mengaji, dia kaji pada ustaz ini solawat ini, dia kaji pada ustaz ini solawat ini, dia kaji pada ulama ini solawat ini. Bila ditanya mana yang sudah awak amalkan, belum lagi. Kita pilih saja mana solawat. Kalau Ustaz Abdul Somad, mana solawat yang ustaz amalkan? Saya amalkan solawat yang pendek saja. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Berapa solawat yang kita baca? Kata Nabi, hari Jumat banyak-banyak bersolawat. Hari lain kita selawat, tapi hari Jumat khasnya lagi kita banyak-banyak berselawat. Berapa selawat yang kita baca? Ya Rasulullah, ya. Macam mana kalau 1/4 hari saya ini saya isi selawat? In zitta ala dhalik khairul laka. Kalau engkau tambah lagi lebih banyak, lebih elok. The best lagi kalau engkau tambah. Bagaimana kalau setengah hari saya ini saya berselawat? In zitta ala dhalik khairul laka. Kalau kau tambah lagi dari setengah ni, lebih elok lagi. Macam mana kalau sehari ini penuh saya berselawat? Apa kata Nabi? Yukfa hammuka wa yukfar laka dhambuka. Kalau engkau berselawat satu hari Jumat ni penuh berselawat, yukfa hammuka, segala kesusahan hati engkau dilapangkan Allah. Wa yukfar laka dhambuka, segala dosa-dosa engkau diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Tapi walaupun kita banyak berselawat, kalau kita berbual, bercerita, kita tetap jawab tanya orang. Saya hari ini berselawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi. Tapi tadi bila orang bertanya ke saya, Ustaz Abdul Somad apa khabar? Alhamdulillah sihat. Ini kadang orang sebab banyak berselawat dia tak mau lagi berbual. Bila ditanya apa khabar? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi. Kita bila nak berzikir, nak berselawat, waktu orang tak ada. Bila orang sedang tak ada, kita sedang sendiri, di situlah kita berzikir, di situ betul selawat. Ini kadang orang ni bila banyak orang, di situ pula dia berzikir. Bila tak ada orang, main handphone. Kita ni beramal bukan untuk orang, kita ni beramal untuk diri kita. Adapun sesama orang beriman, kita bertanya apa khabar pak cik, tuan, puan, datuk, datin, sihat wal afiat. Bertanya, sebab manusia ni tak boleh hidup bersendirian, dia mesti bersama-sama. Alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah. Iyyakum wal furqah, jangan kamu bersendirian. Man syadza syadza finnar, siapa yang bersendirian pula dia masuk ke dalam neraka. Masya Allah, tabarakallah, masjid ini besar, masjid ini cantik, jamaahnya ramai. Mudah-mudahan kita sentiasa istiqamah sampai akhirnya kita mati husnul khatimah insyaAllah. Begitulah Allah mempertemukan kita di masjid. Banyak di antara kita yang pagi ni mungkin sebelum ni tak ada kenal mengenal, tapi bila kita bersama di masjid kenal. Nanti bila dah besar, ni belia-belia kita yang hadir ni, nanti bila dia dah besar, nanti anak dia, isteri dia bertanya, abang? Ya, itu kawan abang? Ya. Di mana abang jumpa dulu? Dulu saya jumpa di masjid Beijing. Bila tu? Masa Ustaz Abdul Somad datang. Tahun berapa? Tahun 2026. Mana Ustaz Somad tu sekarang? Dia dah mati. Kita ni akan mati, umur kita tak tahu, tapi kita dah biasakan anak-anak kita berjumpa di masjid. Di mana berjumpa? Di tempat yang baik. Di mana kenal? Di majlis yang baik. Begitulah Allah menyampaikan kepada Nabi Muhammad SAW, Nabi kepada tabi'in, tabi'in kepada tabi'in, sampailah ke kita 1447 tahun kita boleh bersama. Yang pertama sekali adalah wal as, demi masa. Yang kedua, innal insana lafi khusr. Innal insan,
Insan ini asalnya dari kata nasya. Nasya maknanya lupa. Lupa. Saya tadi mula bercakap pukul 9. Sekarang sudah 9.30. Kalau disuruh ulang balik dari awal sampai akhir, saya tak ingat. Saya lupa. Ustaz Abdul Samad yang bagi tazkirah tadi. Ya. Boleh Ustaz ulangkan balik dari pukul 9 ke 9.30. Saya tak ingat. Alhamdulillah. Ada yang boleh tolong kita ingatkan. Mana dia? Kamera. Dikirim Allah dari Jepun. Ada Sony, ada Panasonic. Dia boleh mengingatkan kita. Maka jangan takut, jangan khawatir, lupa. Saya tak ingatlah apa yang Ustaz sampaikan tadi. Saya pun tak ingat. Tapi kita tak perlu khawatir. Sebab kita boleh tonton ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Ada? Ikut. Mohon maaf. Ini kamera ni hidup kan? Alhamdulillah. Sebab kadang kita di masjid ada kamera, bila kita tanya hidup, mati Ustaz. Kita boleh ulang balik. Zaman dulu bila ada tok guru, ada orang mengaji, biasa orang tulis. Zaman sekarang kenapa tak tulis lagi? Sebab dia boleh tonton ulang, dia boleh dengar ulang sekali, dua, tiga kali. Kenapa Ustaz pilihkan surah ini? Sebab surah ini selalu dibaca khatib hari Jumaat. Sebab surah ini selalu dibaca orang selepas majlis. Wal asri innal insana lafi khusr. Yang kedua, innal insan. Insan dari kata nasya. Nasya maknanya lupa. Kita ni lupa semua. Orang yang lupa itu diingatkan. Mengingatkan itu bahasa Arabnya tazkirah. Hadhihi tazkirah. Inilah tazkirah. Jangankan Abdul Somad, Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, datang orang membagi kabar. Wahai Umar bin Khattab, ya, Nabi Muhammad SAW sudah meninggal dunia. Umar bin Khattab cabut pedangnya. Apa kata dia? Siapa yang mengatakan Nabi Muhammad sudah meninggal, saya akan pancung kepala dia. Ternyata berita kematian membuat orang lupa. Umar bin Khattab yang bersama dengan Nabi, sahabat Nabi, yang dia itu garanti masuk surga, tapi dia pun lupa tentang ayat. Datang Abu Bakar Siddiq membacakan ayat, wa ma Muhammadun illa rasul. Nabi Muhammad bukan Tuhan, dia hanya seorang rasul. Qad khalat min qablihi rusul. Sebelumnya rasul-rasul sudah dikirimkan Allah. Nabi Adam meninggal, Nabi Musa meninggal, Nabi Ibrahim meninggal, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun meninggal. Afa immata, kalau dia meninggal, au qutila, atau dia dibunuh orang, inqalabtum ala aqabikum, apakah kamu akan balik kepada agama kamu yang lama? Jatuh pedang Umar ibn al-Khattab. Apa maknanya? Ada orang yang lupa, ada yang mengingatkan. Innal insan, semua manusia ni rugi. Hari ini saya yang ingat, tapi esok boleh jadi saya lupa. Maka tuan-puan yang akan mengingatkan saya. Hari ini saya boleh ingat, esok hari mungkin hadisnya akan hilang, ayatnya terbang, sebab saya kena musibah, na'udzubillah. Tapi kita akan tetap saling mengingatkan. Insan lupa. Ma summiyal insanu bi insanin illa linisyanihi. Manusia ini tidak disebut manusia kalau dia tak lupa. Kalau ada orang tak lupa, ingat semuanya, nama dia google.com. Kalau ada orang ingat, tak ada lupa, ingat semuanya. Ada syekh saya, Ustaz Abdul Somad, ya, saya ada syekh, dia ingat semua. Siapa namanya? Syekh AI. Manusia lupa, lupa hadis, lupa ayat. Tapi ada yang lebih parah lagi, lupa anak, lupa bini, lupa kampung, lupa nama. Itu bukan manusia, itu amnesia. Lupa. Manusia ini ada penyakit lupa. Afatul ilmi an-nisyan. Penyakit daripada ilmu adalah lupa. Innal insan, sesungguhnya manusia, lafi khusr. Semua manusia ni rugi. Orang kaya rugi, orang miskin rugi, orang viral rugi, orang yang tinggal di hutan rugi, orang yang tinggal di bandaraya, semuanya rugi. Manusia disedarkan bahawa tiada yang beruntung satu pun, sebab dia semua akan mati. Jangan sombong. Kenapa? Sebab rumput yang engkau pijak-pijak pagi ini boleh jadi akan tumbuh di atas kubur engkau besok pagi.
Jangan angkuh, jangan takbur. Kenapa? Rumput yang dipijak pagi ini di bawah tapak kaki, esok pagi akan tumbuh di atas kubur kita. Sebab kita pun semua akan mati, masuk ke dalam liang lahat. Kita akan menjadi kenangan saja. Sekarang kalau kita jumpa, kita akan ditanya orang, apa kabar tuan? Duduk kat mana? Di mana? Orang mana? Orang Kelantan. Dekat dari masjid Beijing. Oh, dekat. Waktu Ustaz Samad dulu bagi tazkirah duha, ada datang? Ada. Tapi muka tak nampak. Streaming. Sampai masanya kita bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Berapa banyak orang-orang yang kaya hilang ditelan zaman. Kalau ada orang yang kaya merasa dia selamanya dia kaya, maka tak ada yang lebih kaya daripada Qarun. Saya belum pernah lagi jumpa dengan orang, Assalamualaikum Ustaz Abu Somad. Waalaikumsalam. Kenalkan, saya keturunan Qarun. Tak ada. Siapa yang lebih hebat daripada Fir'aun? Tak ada. Siapa yang lebih hebat daripada Namrus? 400 tahun berkuasa di dunia. Namrus hilang. Semua akan hilang. Semua zaman ada orangnya, semua orang ada zamannya. Semua tokoh ada masanya, setiap masa ada tokohnya, dan sampai akhirnya kita pun akan mati menghadap Allah. Maka kata Allah, innal insana lafi khusr, semua manusia ni rugi. 3, illal ladzina amanu. Illa istithna, exception, kecuali ada orang yang beruntung. Ada. Siapa dia? Illal ladzina amanu, kecuali orang yang beriman. Menurut ahli sunnah wal jamaah, iman itu mesti ada 3. Yang pertama, at-tasdiqu bil qalbi, hati percaya. Yang kedua, diucapkan dengan lisan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Yang ketiga, al-amalu bil arkan, melaksanakan ibadah dengan badan, tangan, kaki, mata, telinga, mulut, lisan, hati, fikiran. Inilah baru dia disebut dengan iman. Saya ada kawan ustaz, dia rajin puasa sunat, tapi dia tak bersyahadat, dia tak beriman. Saya pernah naik pesawat terbang, dibagi air minum, saya pun minum. Lalu yang sebelah saya ni saya tanya, awak tak minum? Saya puasa. Oh, dia puasa pula, tak minum. Saya tak minum, saya puasa. Tapi saya tak Islam, kata dia. Dalam Islam syarat diterima ibadah yang pertama adalah iman. Siapa yang wajib berpuasa? Muslim baligh berakal. Siapa yang wajib sembahyang? Muslim baligh berakal. Wa may yabtaghi ghairal Islam, siapa yang tidak bersyahadat, falan yuqbala minhu, maka segala amalnya tidak diterima Allah. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, di akhirat dia rugi. Maka kalau kita sayang kepada jiran, kepada kawan, kepada sahabat, maka kita ajak dia bersyahadat. Sebagaimana Nabi berkirim surat kepada Raja Persia, namanya Kisra. Kisra, ini surat. Manakala sampai surat itu kepada Kisra, Kisra mengoyak surat itu. Sampai berita itu kepada Nabi Muhammad SAW. Ya Rasulullah, surat engkau kepada Kisra sudah kami sampaikan. Bila dia baca, dia koyak. Apa kata Nabi? Mazzaqallahu mamlakatahu, semoga Allah pun mengkoyakkan kekuasaan dia. Panglima perang bernama Hormuz. Hormuz dikalahkan oleh panglima perang dari Islam bernama Khalid ibnul Walid. Itulah dia Selat Hormuz, Persia. Persia berubah menjadi Islam, bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Begitulah Allah mendakwahkan Islam melalui lisan Nabi Muhammad SAW. Surat Nabi dibawa oleh sahabat Nabi namanya Hatib bin Abi Balta'ah. Surat itu dibawa sampai ke Afrika Utara, diterima di kota Alexandria oleh seorang bernama Muqawqis. Muqawqis membaca surat Nabi, dia cium surat Nabi, dia bagi minyak wangi, dia letakkan dalam boks kayu. Selepas itu dia kirimkan hadiah, dia bagi madu asal banha kepada sahabat yang membawa surat ini namanya Hatib bin Abi Balta'ah. Dia bagi kain, dia bagi bighal. Bighal lebih besar daripada himar, lebih kecil daripada kuda.
dia bagi asal, dia bagi dua orang perempuan, yang satu bernama Sirin, yang satu bernama Maria Al-Qibtiyah. Dari Maria Al-Qibtiyah ini lahir anak Nabi, seorang lelaki bernama Ibrahim, umur 18 bulan, meninggal di Madinah, dikuburkan di pemakaman Baqi. Maknanya apa? Ada raja-raja yang tak Islam ini yang benci kepada surat Nabi, tapi ada yang menerima, tapi dia malu-malu untuk masuk Islam. Surat Nabi dikirim pula kepada Rum, nama dia Hirqal. Hirqal menerima surat Nabi. Apa isi surat Nabi? Aslim, masuk Islam engkau, taslam, engkau akan selamat. Wa illa fa'alaika dzambul arisiin, bila engkau tak masuk Islam, semua dosa orang Rum, maka engkaulah yang akan menanggung dosanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Begitulah pemimpin, kalau dia bersyahadat semua rakyatnya ikut, maka dia mendapatkan pahalanya. Tapi kalau dia menolak, maka semua dosa dia yang akan menanggungnya. Tazkirah duha ini, Masya Allah, tabarakallah, di beberapa tempat saya baru bercakap 20 menit, jamaah sudah menunduk macam ilmu padi, makin berisi makin menunduk. Tapi di masjid Beijing ni sudah 45 menit saya bagi tazkirah, jamaah sihat wal afiat, fokus mendengar, tapi kantong duit isi juga. Sebab ada jamaah ni fokus mendengar supaya kantong tu lalu. Itulah yang akan menolong di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Innal insana lafi khus, manusia ni rugi. Yang banyak duit, yang kereta elok, yang rumah besar, semuanya rugi. Sebab apa? Sebab kereta akan berpindah ke tangan orang lain. Kereta diambil orang lain, rumah diambil orang lain, motosikal diambil orang lain, bini tak usah katakan lagi, nanti ada yang sedih menangis, diambil orang lain. Yang mana yang akan kita bawa menolong di hadapan Allah? Itulah duit yang dimasukkan ke dalam apa namanya, kantong-kantong ini yang akan kekal abadi, dibinakan kepada masjid untuk tahfiz Quran, untuk dakwah. Ma'akal tafa'afnaita, yang dimakan busuk. Semua yang kita makan ni busuk. Wa malabis tafa'ablaita, yang dipakai lapuk. Yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk. Wa ma tasaddaqta fa'amdaita, yang disedekahkan itulah untuk bekal hari esok. Yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang disedekahkan bekal untuk hari esok. Boleh untuk status esok pagi. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika orang beriman, maka di saat itu dia sedang beruntung. Illal ladzina amanu wal as innal insana lafi khus illal ladzina amanu, orang yang beriman kepada Allah yang kekal, yang akan mendapatkan balasan ketika kematian hanya sekejap saja. Dunia ini macam laut yang luas, masukkan ujung jari ke dalam laut, selepas itu tarik ke atas, air yang setetes di ujung jari, itulah dunia. Maka kalau dapat jangan sombong, sebab yang dapat hanya setetes. Kalau tak dapat jangan sedih, kerana yang tak dapat pun hanya setetes. Dunia ni terlampau luas. Pergi kita ke tepi laut, malam tadi tazkirah, Masya Allah, di tepi pantai, di tepi laut, tapi saya tak nampak sebab gelap. Belia-belia pergi ke tepi laut, hidupkan kamera. Hai guys, dunia dengan akhirat inilah perbandingannya. Celupkan ujung jari kita ke laut, selepas itu kita tarik ke atas. Nampak ada status, inilah dunia. Kalau dapat jangan sombong, sebab yang kita dapat hanya status. Kalau tak dapat jangan sedih, kerana yang tak dapat itu pun juga hanya status. Selepas itu kita akan mati menghadap Allah. Ada seorang sedang sakit, dia nak nazak, nak sakratul maut. Di samping dia ada ulama, sakitnya malam, lilin hidup. Bila dia mati, ulama menghembus lilin yang hidup tadi, padam, ribut semua yang ada di bilik. Kenapa engkau hembus lilin? Padamlah dia, matilah, kita sedang ramai, ada orang meninggal. Apa kata ulama? Tadi masa dia hidup, lilin ini punya dia. Selepas dia meninggal, lilin ini punya ahli warisnya.
dan ahli waris belum izin, maka kita haram memakai lilin ini. Sedetik, 1 second kita mati, semua punya kita beralih pada orang lain. Apa kata Nabi SAW? Kamu lebih banyak menguruskan harta orang lain daripada harta kamu. Kata sahabat, mana ada kami uruskan harta orang lain? Ya, kamu lebih banyak menguruskan harta orang lain daripada harta kamu. Mana buktinya ya Rasulullah? Sebab harta kamu yang kamu bawa mati, itulah dia yang ada kamu berikan untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau memang Allah tu kaya, kenapa agama ini mesti ditolong? Sebab Allah sedang menguji orang beriman, apakah dia menolong agama Allah atau tidak. Allah Maha Kaya. Wa man kafara, siapa yang ingkar, siapa yang kafir, nauzubillah, fa innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Sesungguhnya Allah Maha Kaya daripada semesta alam. Wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Siapa yang bersedekah, dia sedang menolong dirinya sendiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit-sakit, apa kata Nabi? Dawu mardakum bis sadaqah. Obati orang yang sakit di antara kamu dengan sedekah. Jom bersedekah. Dari mana Ustaz tahu jom bersedekah? Itu ada tulisannya dari sini. Jom bersedekah, tabung. Ambil kamera, yang tak bawa duit, ambil kamera, nanti sebelum balik scan. Scan. Awak scan? Tak, saya ambil gambar je. Di bank dia simpan duit 1 juta ringgit. Amin. Dari bunyi aminnya macam tak yakin. 1 juta ringgit. Yang dia bagikan ke masjid Beijing 100 ringgit. Yang dia simpan di bank 1 juta ringgit. Yang dia bagi ke masjid 100 ringgit. Ajal sampai, mati, meninggal dunia, yang dibawa mati 100 ringgit. Yang tinggal banyaklah. Itu yang akan tinggal diambil oleh orang lain, diambil istri 1/8. Kalau ada anak, kalau tak ada anak 1/4. Diambil anak, lidzakari mithlu hadzil unsayain. Tak ada anak, saudara kandung mengambil. Habis semuanya. Yang dicari kita hanya dapat letih, lelah, peluhnya saja. Kita tak dapat apa-apa dari kehidupan. Tapi orang yang sempat berbuat, siapa yang mewakafkan tanah masjid ni dulu, siapa yang membina masjid ni dulu, siapa yang bagi ekonnya, siapa yang bagi kipasnya, siapa yang bagi lampunya, itulah orang-orang yang kata Nabi smart. Al-Kayyis, Kayyis artinya smart, dia berfikir. Al-Kayyis, siapa itu orang yang smart? Mandana nafsahu, orang yang menekan hawa nafsunya, wa amila lima ba'dal maut, dia berfikir apa yang akan saya bawa nanti selepas saya mati menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia boleh mengalahkan keinginan dirinya, maka pada saat itulah dia Al-Kayyis. Sekarang banyak orang bagi nama anaknya Kayyis. Siapa nama anak awak? Kayyis. Apa artinya? Saya pun tak tahu. Orang lain bagi. Al-Kayyis smart. Sekarang banyak yang smart tu handphonenya, smartphone. Orangnya tak smart. Tapi jamaah ni saya tengok smart lah. Dulu memang dia bakhil Ustaz, dulu dia memang pelit, dulu dia memang kikir, dulu dia memang bakhil. Tapi selepas dia mengaji ni sekarang, Masya Allah. Dulu kalau ada jemput jom bersedekah, dia paling bagi 2 ringgit saja. Sekarang 2 ringgit setengah. Jadilah ada perubahan. Orang yang beribadah itu ada berubah dalam dirinya. Innal insana lafi khus illa alladzina amanu wal as innal insana lafi khurs illa alladzina amanu. 4. Wa amilus salihat. Mana letak iman? Iman tak nampak, iman di dalam. Apa kata Nabi? At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Benci di sini, marah di sini, sedih di sini, bahagia di sini, tak nampak. Tapi ada buktinya. Kalau betul memang dia beriman, wa amilus salihat, amal soleh. Sama macam suami berkata kepada istrinya, I love you, aku cinta kepada kamu. Letaknya di mana? Di sini. Mana buktinya? Dia katakan, semuanya atas nama kamu, semuanya nama kamu. Itu
Bukti cinta kah? Tidak. Itu tanda takut. Apa yang kita berikan, itulah tanda bukti yang ada di dalam ini. Sebab yang di dalam ini tak nampak. Yang nampak tu mana? Apa yang kita buat, apa yang kita lakukan. Membina masjid, menolong fakir miskin, membuat pondok tahfiz Quran, bersedekah, berinfak, melaksanakan solat, berpuasa sunat, melaksanakan haji dan umrah. Wa amilus salihat. Allah selalu sandingkan antara iman dengan amal soleh. Man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun, innal ladzina amanu wa amilus salihati. Setiap disebut kata iman, pasti ada amal soleh. Orang yang beriman tak beramal soleh, apa yang akan dia bawa menghadap Allah? Orang yang beramal soleh tidak beriman, maka amal solehnya tak diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita, alhamdulillah kita sudah beriman, dan insya Allah kita beramal soleh. Dua inilah bekal kita kepada Allah. Illalladzina amanu wa amilus salihat. Apakah cukup? Tak cukup. Orang beriman dia tidak mahu dia sendiri saja. Saya dah beriman, saya dah sembahyang, saya dah puasa, saya dah zikir, saya dah umrah, saya dah haji, saya masuk surga. Bukan. Orang beriman dia tidak mahu masuk surga bersendirian. Ketika orang beriman ini disuruh Allah Ta'ala masuk surga, salamun qawlam min rabbir rahim. Selamat, tahniah, kamu masuk surga. Manakala dia sampai ke surga, dia tanya, ya Allah, wahai malaikat, mana sahabat kami yang dulu sama-sama mengaji, yang sama-sama tarawih, yang sama-sama iktikaf, yang sama-sama tazkirah duha di masjid Beijing? Kata malaikat, dia masuk surga. Kenapa dia tak ada nampak? Sebab dia tak direct, dia transit. Di mana transit? Neraka jahanam. Itulah kenapa kita minta 7 kali subuh, Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Lepas subuh, lepas maghrib, Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Selepas doa, sebelum tutup Al-Fatihah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jangan minta surga. Kenapa? Sebab semua orang beriman masuk surga, tapi mintalah selamat dari neraka. Kenapa? Karena tak semua orang selamat daripada neraka. Saya hanya satu minta kepada jamaah yang ramai ini. Boleh saya minta? Satu saja, tak banyak-banyak. Doakan supaya Ustaz Abdul Somad mati husnul khatimah. Yang kuat-kuat. Kita tidak pernah berpisah. Walaupun nanti selepas ini saya akan balik, kita tidak pernah berpisah. Kenapa? Karena kita selalu bersama dalam doa. Itulah makna illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haq wal ars innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihati. Yang kelima, wa tawassaw bil haq. Dia saling tawasaw. Kalau memberi wasiat, wassa wa wassa Ibrahimu bani, Nabi Ibrahim memberikan wasiat. Hanya Ustaz Abdul Somad saja yang membagi wasiat. Tapi kalau saling memberi, watawasaw. Saya menasihatkan jamaah, jamaah pun menasihatkan saya. Tolong kalau nak bagi nasihat pada saya, janganlah di hadapan orang ramai. Kalaupun saya ada salah, janganlah jatuhkan muruah marwah saya. Ustaz Abdul Somad, Ustaz Abdul Somad, Ustaz Abdul Somad salah. Janganlah di hadapan orang ramai. Kata Imam Syafi'i, kalau nak meluruskan orang, nak menasihati orang, jangan jatuhkan marwah dia. Ustaz Abdul Somad, ya, ada yang saya nak sampaikan pada Ustaz, tapi tidak di hadapan orang ramai. Bolehkah kita hanya 4 mata bercakap Ustaz? Jangankan 4, 3 pun boleh. Apa yang nak sampaikan? Ustaz, ya, kopiah Ustaz miring sebelah. Saya tak tahu kalau kopiah saya ini miring sebelah. Saya tak tahu kalau cakap saya terlampau cepat. Kekurangan kita, di antara kita semua, puan-tuan, datuk, datin, orang-orang yang mulia ni, siapa yang paling banyak silap salahnya? Man kasura kalamuhu kasura saktuhu.
Siapa yang paling banyak bercakap, dialah yang paling banyak bersalah. Jadi di antara kita ni semua, saya lah yang paling banyak salah. Tapi saya memang dijemput untuk bercakap. Bila saya tak bercakap, mana ada tazkirah? Maka saya kalau bagi tazkirah, saya bagi had pada diri saya. Saya hanya bagi tazkirah 60 minit saja. Di mana-mana begitu, kecuali di Masjid Beijing 62 minit. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau ada jiran kita tak sembahyang, yang salah bukan dia, yang salah kita. Kenapa tak ajak dia sembahyang? Kalau ada jiran kita yang belum menutup kepala, yang salah bukan dia, yang salah kita. Kenapa tak ajak dia untuk menjaga harga diri, kehormatan, kemuliaan, marwah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa tawasau bil haq. Sembahyang hak, puasa hak, sedekah hak, membela Palestin hak. Wa tawasau bil haq, kebenaran. Last sekali yang keenam, wa tawasau bis sabr. Sabr artinya menahan. Bila kita pergi ke Makkah, nanti ditengok ada gurun pasir, tumbuh tanaman berduri, kaktus. Duri ini kalau kita di tengah gurun pasir haus, tak ada air minum, kita mesti ambil kaktus ni, kita peras, airnya kita masukkan ke leher, pahit. Tapi bila kita tak minum, kita mati. Pilih mati ke pilih pahit? Pilih pahit. Bahasa Arabnya kaktus ni sabar. Sabar itu diambil dari kata sabar. Apa maknanya? Walaupun pahit kita buat juga. Sembahyang malam pahit, puasa sunat pahit, bersedekah pahit, 100 ringgit pahit, 1000 lebih pahit. Tapi kita buat juga. Wa tawasau bis sabr. Selalunya orang kalau cerita sabar ni, sakit sabar, meninggal sabar, mati sabar. Tapi sebenarnya itu sabar yang rendah. Sabar sakit, sabar mati, sabar meninggal, itu sabar yang rendah. Sabar yang tinggi adalah sabar ketika beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari cuti, orang tidur, jalan tak ada jam, kemana manusia? Tidur, main handphone. Tapi pagi duha jamaah berdatangan ke Masjid Beijing. Ini adalah orang yang sabar. Tapi sabar jangan bersendirian, sabar bersama-sama. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Itulah 6. Kalau boleh ingat ke 6-6 ini, alhamdulillah. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Kalau ingat ke 6-6-nya boleh diamalkan, alhamdulillah. Tak boleh ingat, cuba dulu 3 diamalkan, alhamdulillah. 1 pun tak diamalkan, innalillah. Dengan itu kita akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Puan, tuan, sampaikan ke anak-anak. Saya pun tak ingat apa yang nak saya sampaikan. Cari nanti linknya, share di grup. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya dah share. Dah amalkan? Belum. Kita amalkan, kita share. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Itulah tazkirah yang saya sampaikan pada waktu duha ini. Dari mulai pukul 9, sekarang sudah pukul 10. Selama 60 menit kita bersama. Kalau yang datang yang saya cakapkan baik-baik, itu dari Allah Ta'ala. Kalau ada silap, khilaf, salah dan dosa, itu dari hamba Allah yang dhaif. Mahukah Bapak, Ibu, Puan, Tuan, Encik, Datuk, Datin semua memaafkan silap salah saya? Alhamdulillah. Lebih baik minta maaf di Kelantan daripada mencari nanti di akhirat. Kenapa? Karena di akhirat ini adalah orang-orang yang masuk surga VVIP, very very important person. Nanti bila sampai ke surga, Ustaz Abdul Somad bertanya ke malaikat, malaikat, mana jamaah Masjid Beijing? Mereka di bilik VVIP bersama ma'an nabiyyin was-siddiqin was-syuhada was-salihin, bersama nabi-nabi, bersama orang soleh, bersama orang mati syahid, bersama siddiqin. Itulah yang selalu kita doakan kepada Allah Subhanahu wa taala, itulah yang selalu kita mintakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat mengamalkannya. Akhirnya saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih.
Barakallahu fikum, jazakumullah khairan, ahsanallahu ilaikum. Mudah-mudahan kita selalu bersama, tidak pun berjumpa badan, insyaallah berjumpa hati dan fikiran bersama dalam doa. Aku qauli hadza astaghfirullah li wa lakum, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى